Ahee papa Sithole, mi pfukile na? Hayi, mpfukile. Kunjhani, bya? Pfukeni. Ehe. Ya, namuntlha mi hi khomele yini swa vutomi laha khale a mi khomakhoma kona na? Ya, namuntlha ni khomele xileriso la n'wina ma ha kulaka. A ni ri phorisa ra le station. Ivi se loko hi patrola navusiku, ya kuma vavasati va hala Zimbabwe va etlele exitichini xa xitimela. Hi gangisa wun'we kwalaho. Ivi a ni pfumela. So loko a ni pfumela, hi famba hi vheni hi Ahee. Ya, se hi ya tsakisana. Ivi se loko se hi heta ku tsakisana, a ku u lava 120. Se mehe ni ti endla clever, ni ku a ni na yona, ni ta ku khoma, ni phorisa phelasi. Vesati loyi a tlhela ya xitichini xa xitimela, kati xitimela xi le ku teni, xi huma xi ri Joni xi ya a misini. So loko ni ya fika le ndlwini ni etlela, ah, a swa ha endli manje. Yini manje? Ah, halawani ku tlherile, ku nghenile kule kule xikarhi le. O hala ka vununa. Eh, hala ka vununa ku pfarikile. Se nsati wa mina na ya tirha xibedhlele kwalaya Seshego. Loko a chayisa, a kuma swa ku ri ni etlerile. A ku, "Ah, swi lo yini ka tanga Sithole?" Mina a la numelo yi nghozi, a ni zangi ni fihla. A ni byeli straight. Loko a ni rhandze ni munhu wa Zimbabwe, u tekile vununa, u fambile na byona. Oh, lowo wo khandziya xitimeleni. Eh. Tekile swilo leswi swa mina leswi vununa lebyi, khandziya xitimela, a famba. Se ivi nsati wa mina a suka ya police station, fika a vitana vanghana va mina, a vutisa, va ku ya hi tirha na yini, moni a kha a layicha n'wansati. Se ve va fonela Beitbridge. Government yi humesa movha ya ku tsutsuma swinene. He, xitimela xi sukile phelasi. Ivi se ya fika le hi yima, a ni ri ka wheelchair. Hi tshama ko kwalaya. Xi te loko xi fika, a hi va byerile ku ri xi nga tluli xi ya Zimbabwe. Ku na kinga hi laha n'wansati laha. So tani loko ni ri phorisa ene ni tirha ka government, government yi ni sapota na yona. Ivi se loko xi fika xitimela, va ku one line. A ni vheta ni ku hi loyiwani. Va mita he sesi, wa mi tiva loyiwani? A na ri jaha phela. Sweswi ka ni ka ri na matini. Kasi mi vulavula bya lembe rihi? 92. Oh, swa 92. Ehe. So ivi se va n'wi vutisa, va ku ri na wa mi tiva loyiwani? A ku e, na mi tiva. U endle njhani? A ku hayi, u ni gangisile. Ivi a nga nyiki mali, a ni kombele 120. So a nga zanga a nyika u. Swi na timhaka ta mali ka lava vambirhi va rhandzanaku masiku lama, na swa khale na khale a swi ri kona. Ya, leswaku kahle kahle vavasati khale na khale a va ri ku hi xaviseleni. A ku na rirhandzu, rirhandzu ra n'wansati lowu tshamaka na yena emutini. Oh. Sukelani vanhu lava va ku va kuma patwini kwini kwini, rhandzanani na vasati va n'wina straight. Ivi se loko swi ri tano, va ku i nga kota ku mu hanyisa na i maphorisa na nsati wa mina. Se laha a mi ri ku tweni ka ku vava. A ni twa ku vava hi mhaka ku vununa lebyi byi nghenile. Ka ri hava nchumu leswi, se swi ko sala ku ri plat plat plat. E makumu hi loko se nsati loyi a nghena toilet, a tsakamisa, a teka murhi wa yehe, a ta nwisa, byi huma. Heyi, ni cemile laha, ni rilile laha. Ni ku, loko se ni ya tsakamisa, ku ta ku huma na ngati phela. Ivi se lowa n'wansati a ha ri na mali ya 5600. A ku okay, sorry, wehe sesi u right. Nuna wa mina se u hanyile, wa tsakamisa. Ta sala ni dila hi yo mbyana leyiwa, famba vhela u dilile hi mina. Swi va ku mi bohe ngopfu mo Masithole. A vula ku ta dlaya vukati, mina ni ku hayi, ni nge endli sweswo. Se ni humile peceni, na yena u humile peceni. Se xileriso lexi ni ri n'wina ma ha kulaka kumbe na vanhu lavakulu, tikhomeni, mi hanya kahle. So mi nga hlanganeli leswi ni nga hlangana na swona mina kokwani Sithole. So kahle kahle swi leswiya swa ku va teka vununa swi ndliwa ve le Zimbabwe ntsena, oro na va kwala va kona va swi tiva ku ri man'wani vanhu va huma handle? Hayi, a hi ku huma handle ntsena. Na le handle ku ze ku endleka xitori xin'wana. Va tekela na vavasati, lowun'wana a lunghisa nsati wa yehe. Loko a ha fambile a ya tirhweni, luya loko a sala ku i a to manya na tirhoboto ti pfala. Ehe, va zile va mi phusha hi wheelbarrow. Se swa 2000 2003 for sure. Loko ni nga hembi kwalano. Ehe, se a swi endliwe vana va le Zimbabwe ntsena. Phela murhi a hi ku u tirha hi ku huma kwini. Munhu wo ya wu xava, fika a lunghisa. Se sweswi a na ha lavi nsati wa munhu, kurile na xigogwana a na ha xi lavi. Mhaka ku va zile va ni tekela vununa. Xitori xa mina xi hela kwalano. Swona a hi khensile, pastor, hi khensile. Eka kusuka ka Xigomba Channel, mi nga rivali ku subscribe or mi like or mi commenta. Danko. Mama.